Evet, kist ve tümörler horlama yapabilir. Ancak bu hastalarda diğer horlama hastalarından çok farklı bir özellik mutlaka göze çarpmalıdır. Kist ve tümörü olan hastalarda bu hastalar normalde horlamazken kısa zaman içinde bu kistin veya tümörün büyümesi nedeniyle horlar hale gelirler. Halbuki normal horlama hastaları aslında uzun süredir horlayan hastalardır. Belli bir süre sonra bunların horlamaları başka bir nedenle, işte kilo alımı vesaire başka bir nedenle artabilir. Ancak hiç horlamayan, normal vücut ağırlığına sahip, önemli bir problemi olmayan, burnuyla o güne kadar herhangi bir sıkıntısı olmamış, boğazıyla ilgili bir sıkıntısı olmamış bir kişide son birkaç ay içinde horlama olması, bunun gitgide artış göstermesi kist veya bir tümör işareti olabilir.